Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ бүгүн биһиги Дьаҥхаады нэһилиэгэр, ол эбэтэр Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр Андрей Холмогоров диэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана олорор тыа хаһаайыстыбатын туйгунугар тиийэн кэллибит фермер. Кини буоллаҕына дьэ манна 200 төрдүөнчэ төбөнү да хороҕор муостааҕы иитэн олорор, ону улахан хаһаайыстыба. Онон билигин дьэ өссө кини калмык сүөһүлэрин аҕаларын дьэ манна иитэн туруорар. Ону дьэ көрө-истэ бу хотоҥҥо баран иһэбит. Дорообо, Андрей. Дорообо. Дьэ, оттон эттэххэ бу дьарыктаммытын төһө өр буоллай? Тыа хаһаайыстыбатын өр буоллаҕа дии. Тын балайда буоллаҕа дии. Тын бастакытын уруккаттан то хопкуос саҕаттан били төрөппүттэрим эмиэ сүөһү иитэр иҥ буоланнар окко лааҕырга сылдьан иҥнээн хаҕалаан онтон тутуу киинигэр үөрэнэн тоҕуон түөттэн тоҕуон сэттэ алыы үөрэнэн баран онтон таххан эмиэ онно хаҕалаан баран онтон тугунан этэй били улуус тугунан сельхозакадемия киирбитим 2003 сылга бүтэрэн баран Целевойунан дьэ. Целевойунан. Онтон бүтэрэн баран наардаттара наартыйа хаһаайыстыбатыгар Бүтэйдээххэ хэттэ үлэлээбитим, онтон кэлэн манна дьэ хаһаайыстыба тэринэммин бу гран ылбыппыт 20 сыллаах этибит, 20 сыллаах. Семейный гранламмыт, онно бу 100 миэстэлээх хотон туттубуппут. Аа, бу турар дьэ, көрөрдөххө Оһуобай көтөн киирэ сылдьыахпыт иннэ хотон киирэ сылдьыахпыт манна. Ол курдук дьэ гранан кэлбит хотон диэ. Гранан туппут, а так бу манна ола бу 12 сыллаахха бу эргэ хотону хаалхааммыт маннааҕы олохтоох дьаһалта 500 тыһыынча харчы биэрэн онон бу халхааммыт эмиэ оҥостоммут манна бастаан 80 төбөнү туппуппут. Онтон 14 сыллаахха Калмыкияттан баран 200 төбө сүөһү атыылаһан аҕалбыппыт. Онно төбөөбүтүгэр манна аҕыйах симинтээллээх этибит. Оттон билигин калмыктарбытын уоллаан атта сүүсчэкэ төбө хаалан турар. Онно симинтээл основной үүккэ билигин хаччы барар баар буолан оннон симинтээллэрбитин элбэтэ турабыт. Калмык дьэ хороҕор муостаахтары хайдахтар эбитий? Оттон да киһи бастаан утаахатаан хайаабаккабыт оттон иһин кэнники үөрэнэммит билим быаҕа иһин үөрэнэннэр. Урут били кэлэн аҕалааттаҕына Долооҥҥо Долоон диэн учаастакка беспривязно диэн бэйэлэрин таах тутар этибит. Онно улахабытай кыыл курдук этэн манна көһөрөн киллэрэн баран быаҕа баайаммыт. Бөртөлөргө иһин баран көрөн, үөрэнэн көрөн истэн опыт атастаһыммыт иһин иһин баалыннахта тураллар эбит диэммит билим баайан туруорабыт. Оттон иһин тымныыга иһин ото тахсыбаттар боҕот онтон дии. Бастаан кэлбиттэригин туохха таһаарар этибит. Таһырдьа турар этибит ол учаастакка туруттан билин онно наһаа элбэх травма буолаллар били тэйсэннэр хайааннар били таах босхо сылдьаллар бу кыһынын түөрдүн тахха биэһинчи градус диэн таах тураллар этэ онтон билин онно көрөргө истэргэ даҕаны онно эрэйдээх диэн билин аҕайаҕыттан эппиккэ ылымыалаах туруордахпыт. Сыспай сиэллээҕи эмиэ тутар эбит да? Бу быйыл сүүрбэччэ убаһаны иитэн турабыт. Уонна түөрт сиринэн көрөн турабыт. Үөһэ икки баазаҕа тураллар. Уопсай сүүстэн тахха сылгы баар. Уонна манна аллараа эмиэ кыттыгастарбыт эмиэ туһунан көрөллөр. Онтон үөһэ алааска эмиэ улахан баазалардаахпыт. Онно киһиринэн онно көрөн турабыт. Уонна бу дьиэттэтигэр манна бу убаһаларбытын иитэ турабыт. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэр калмык сүөлэр хардахтарын киэн көрөхпүт. Дьэ, ол курдук Бу быйыл Калмык боруодата ханнык боруода уйан буолар? Калмыцкай диэн бэйэтэ буолар. Ээ, да? Уола Таатта буолбатыттан 70 борону быйыл атыыласпыппыт. Онтон да шол онтон калмык бэбит төрүөхтөрбүт тураллар. Бу уолбаттан аҕа Бу уолба байнааҕылар диэ. Таатта уолбатыттан аҕаламмытын тураллар. Бэбит дойдуут. Хоромустахтара билин тиэн отто калмыктары. Туох та ахастарыгар гин сирэллere эйин хуга битте. Калмыктар бу тураллар. Бораскулара. Дикти байың нөктөрү битти бортин бай. Кугас курдук өҥнөөхтөр да. Манны өҥнөөх буолаллар да бары. Аа, тини онно ийэлэрин тураллар. Туохтара отто? Астара хайдах хин оту хииллер? Оту хииллер. Бор бағалар. Хатта бордорун işейдер. Сирбеттер талбаттар. Уурдун даана барды сияқыдықтар диэбиккэ. Тонна кыһынын ин тахажана билим кулун тутартан уже тахажа таарбы кулахаллаан хылааһыгар. Эрдэ хаптарын эрдэ төрүө хылыахтаахпыт диэн. Тум оҕустар бутырарый боппуруостардаахпыт оҕустара ыарахан оҕустар били анарааҥы аҕалар бутыр били туох дииллэри били карантин онну маннык хайааныр хатаан аҕалбакка турабыт. Он эбии халыккыт кэлэ хатар буолаахтар. Аа бу кэм бу бу диэн. Сөп сөп. Эбии хатар буоллаххыт те. Аа хатам. Үүтин береллер. Бу балар үүт биэрбэттэр, балар барыта Экке де. Эккere диэхэнде. Эн улахан Бу тураллар. Улааттар бу тураллар дии. Бу тиҥэһэлэрин кытта. Эти хайдаа йотто? Оттон диттен эти холох үчүгэй. Мраморна диэби курдук. Диинэн бэппэҕэ. Онтон бу кэлэр ыйтан олар арга төрөөн киирэн барыахтара. Очоҕуну боруобаҕа диэн аҕаллаҕын да? Бастаан? Хо, бастаан оннук курдук этантан тэнитиэхтээх этибит. Онто ити хотон туттарбытыгар игин дэлби били хаччылары сыыныгаран хаабыта. Онно мантан эт туттарамыт дэлби. Онон те аны хотомутун туттан битэрдэхпит. Тобу билим мантыгабытын хаалларамыт өссө тэнитиэхтээх билим үзөттөн арыйдэлэтэммит орукку туохпуту тиереттен бу аңардас кылмыгы бастаан кэлэллэригэр түс көтөбөҕө тиийэ иитээдиэппит. Наоборот, симинтээрбит аҕаата. Онтон билим бу мантыгабытын эби хаyaаммыт улаатыннаран кэҥэтэн оттон эти билин эппиккылы бээбитигэр даҕаны тиксибэккина эрдэ хакааһынан барда барда. Быдьаҕынан оллар дии. Оччоҕуна бу оннунан хаалларагат кырытык эбэҕэтту. Эбэм буллар маны билинтен маташнай диэбиккылы ийэ төбөтүн тиккүһү тиэрдибит киһи маланаахпыт. Ол барыта хотонтон туохтан барыта тутулуктаах. Оччой бии хотон наада болар була. Дьөрөттон калмык сүйүһлэрин кэлэн көрдүбүт, аны билиин буллаҕына гранан тутуллубут хотону баран көрүхпүт. Онтон эмиэ 200 да? Анно бу манна болса 100 100, аннара 100 дип. Мантан манна 100 юбы бар, анна ата кам 500 отуппа. Дия. Төбө. Болну евде. Оттон кас тыһыллаах өлө түмүгү була. Аттон нык болла дигенде. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр ол курдук дьэ Андрей биир хаамай улахан оттон хотонугар кэллибит. Цементаль боруодалар турар хиддэригэр. Манаттан киэҥ куоҥ буолан үлэлииргэ үчүгэй буолла. Ой буолла бу маны тутуллуох тутуохпут үчүгэй үрдээх киэнэ куона. Онно тэппикки да барыта механизированный им буолан үлэн таах барыта оһуой тэтэҥҥэ. Хас да үлэһит бу хотонноргун дьаһайан олорор хас үлэһиттээххиний? Осе бэһиэбит 205 сүүгэ. Бэйэн эмиэ үлэлэһэр буолан. Аа бэйэм аттан эмиэ манна отторун мастарын таһан киллэрэр. Онно ти хааҕайын таһаарабы хайыбыт дьон. Основной оттон түөрт үлэһит үлэлиир. Мин ис-тас үттүн көрөбүн. Онно манна икки доярка бар. Бу манна биэһэн тахха ыанньык ынах турар. Онно субаттар бааллар. Оттон Уоссайа бу хотон 100 сыанньыкка диэн тутуллан турар. Онуттан аны киин сылынан толорор инибит. Эһиилигин толору барыта ыанньык оҥоруохпут. Онно бу барытаттан тугунан дойканан иҥэрэнэр буолан үчүгэй. Оннуттан сайынын буоллаҕына 100 га сиилэс сенаж ыһабыт. Онно эбии аһылыкпыт ол хайыр. Хаҥа дьылгыларта сиилэспитин быһыы сиэппит. Мантаха сенажпытыгар хайыахпыт. Уонна 10-ча га хортуоппуй ыһабыт. Былырыын барытын Якутоптторга туттарбыппыт. Онтон ханаһаасыттан эмиэ хаҥа буоламмыт эмиэ. Онно поливной система табылыннаҕына эмиэ хортуоппуйбутун эмиэ ыһабыт. Оттон ханна да буоларын курдук үлэ көстүбэтэ кыһалҕа буола. Ыарахан вопрос буолла. Оттон билин бу постоянно түөрт үлэһит бааллар, оттон билигин оттон эбии үлэһиттэр хин бин наадалар. Сааскыттан элбээн киирэн барагыт буола. А, саас уже бу ынахтар холобура төрөөн киирэн бардахтан киирэн карааччы элбэхтэр доярка даҕаны эмиэ тиийбэт. Осынаттан үлэһит ыарахан оҕус. Ону тэһин төһө кыалларынан хамнастааммыт тутан хамнас көрөммүт өтүрлү. Онно ти уопса дьиэйин тутаммыт үлэһиттэр билин кэлии үлэһиттэриттэн кэлэллэр бараллар. Оннуттан сааскы үлэһиттэн хаҕалаадахпын онно буолнай буолабыт ыһыыбытта хаҕалаан күүрбэттэн тахха үлэһит буолар. Хаамы улахан үлэбит онно ыһыыбыт буолар онно окко эмиэ нойонньуктары ыламмыт. Быйыл буола хоппут бар. Блин, таһа сылдьыбыт, арыттан таһынан олоробут, алаастарбыт эмиэ бар. Онон оннуттан аспыт тиийэн оттон өссө ордор курдук ас үөл баар. Оччоҕуна үлэһит хаһан баҕарар наада булай. Хаһан баар наада биһиэхэ үлэһит. Бу билигин холобура бу күннэргиттэн бу ынахтар бу олунньуттан төрөөн киирэн бардахтарына эмиэ эбии доярка наада, эбии ньиирэй көрөөччү наада диэбит курдук. Тэһин биир толору үлэһит син биир тиийбэт, онтон баар буоллаҕына кэллэхтэринэ син биир ити уопсайбытыгар олордоммут. Кинилэри өссө манна уопсайга олордоҕут дии. Улаата хаттан баҕар кэлэн үллэхтэрин хөп булаайы. Оннук. Билин түөрт квартиралаах уопсайдаахпыт. Ол онно икки ыал бар. Онтон икки квартирада билин пустойдаан тураллар. Кэллэхтэринэ биһи үөрүүнэн көрсөбүт. Хамнаһа иһин төлөнөр. Хамнаһа төлөнөр. Билин ый ортотугар аванс ылаллар, онно ый бүтэһигэр хамнас аахсаллар. Сменный курдук бар дуу эбэтэр? Хайдах кыалларынан. Билин холобура бу үүппүтүн эмиэ хоту СКПГ туттар олоробут. Бүгүн холобура кэлэн икки үүтүйдэ баатта. Онно кыттын кыралаан биир үүппүтүн ыама кыһын устата олохтообокко ыыбыт. Онтон хин хаччылабаабыт буолла. Оттон билигин хин тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаныахха сөп буоллаҕа. Тын дьиҥинэн дьарыктаныахха сөп буолла. Сир уот баар буолла да дьарыктанан киирэн баран. Оннуттан дьиҥинэн олохтоох дьаһалта сир уот биэрэн биһиэхэттэн хэттэ үсүкүтэ бөҕөн ыл тиийэр тыһыынча курдуга сир баар. Хайыахпыт сөп. Онтон баҕар сүөһүнү иитиэххэ гынан барантан онно сүрэх сүрэх наада, үлэһит наада, оннуттан үчүгэй хотоннор наадалар. Үчүгэй хотон баар буолла кэлэллэр. Онон бу хотоммут тутуллуоҕуттан үлэһиттэр кэлэ тураллар. Инникин өссө хотон туттар былааннаахта. Атын быйыл кыаллыбатаҕына эһиил даҕаны хаанныттын бу кэккилэһиннэрэ тугун нулевойун бэлэмнээн турабыт. Үп-харчы көрүҥнээттэн эмиэ кэккэлэһиннэрэ уонна биир хотонуттан эмиэ үбүн харчытын буллахпыт туттарма да төлөө киллэриэ типа. Оннуттан үүккүтүн ханна батараҕытый? Отол пиппи курдук хоту кооператив кыытабыт Төҥүлүгэ. Отолор бэйэлэрэ кэлэннэр ылаллар. Күн өрүүрүү, нэдиэлэ хайынын була күҥҥэ иккитэ да кэлэн ылаллар, үүтэллэҕэ. Күн аайы да кэлэн ылаллар. Онтон Үчүгэй кэлэн барытын сразу ылан иһэллэр. Баран иһэр Эккитин эмиэ былдьаһа-былдьаһалалла. Эппитин буллаттан буонньаҕа өлбөх буолла ыытабыт. Быйыл ыытарбыт буолуо. Быйыл ити борооскуларбытын мантан хаас бүтүн үп-харчы кэллэҕинэ үчүгэйдик откормалаан күһүҥҥээҥи уотан бараммытыттан буонньаҕа ыытаммыт хайыхпата. Бу иннитинэ сакааһынан олорбуттара. Онтон быйылгыттан эппит элбиир чинчилээх. Быйылгы туруктара хайдаҕай? Быйыл быйыл үчүгэйдэр. Халлаан сылаас сиин буоланда. Уонна от хаачыстыбата да үчүгэй быйыл. Онон этэҥҥэ Сиилэспит иинэттэн сиэн бүтэрэммит уже анаһаас син ааспыта киириэхпит. Хотоҥҥут сылаас. Сылаас. Үчүгэй. Тонна халлаан да халыйан турар. Кыһын томмот үчүгэй уута күүһэ барыта кэлэ турар сүөдэр буолар Барыта уута томмот. Поилканан уу тураллар. Техника өттүнэн хааччыллыы хайдаҕый? Бу үбэ сылга кормопроизводство программатынан биир бүлүү сыл буппут. Ага, ол онтукабыт билин хайыһыдьар, ол интеттен эргэ ыраахтыда будутта билин хайынын сүүрэллэр. Ол хата ол хаҥа техникаланамы билин кыһын устата эрэдэмэккэ сүүрэ көтөһөллөр. Холобур күҥҥэ үүккүтүн хайын оттон биирин ахтан төһө киилэни ылаҕат? Оттон билеп иккилы хорох ынахтар үүттээхтэр, хорохтор туохтар диэбит кылаттаһын ол көрөн истэн те уонтан таххалы үбүччили килин иһин биэрэллэр. Үчүгэй ынахтар. Оннуттан иһин биир туох иһин баар буолар буолла. Онон ити үчүгэй наставниктарбыт кэлэннэр көрөн истэн сүбэлээн ааһаллар. Бит Александра Андреевна Холмогорова ассигнатордыы сайын үүт тутар. Оннуттан хаамыттан улахан олойбут Павел Петрович Шарин постоянно кэлэн көрөн сүбэлээн ааһар. Онно күһүн киирдэхпитинэ аһайын сайылыкка арыттахпытына бунах маннык диэн барытын көрөн истэн сүбэбадык кэлэн бу дояркаларга сүөһү көрөөччүлэрэ сүрдээҕин сүбэлиир. Онон итинник наставниктар бу кэлэннэр көрөн истэн биэрэллэрэ биһиэхэттэн сүөбэ буолла. Эбии аһылыккытыгар бэйэҕит оччоҕуна үүннэрэҕит? Да, бэйэбит үүннэрэн сиилэстиибит. Бу олохтоох дьаһалта үрдээн көмөлөһөр. Камааһынан, тыраахтарынан иин биир өттө биһи оруобуна от бириэмэтигэр буолаалар. Аны дьаһалтаттан көрдөһөммүт сиилэспитин таһан биэрэн диэн туох баар тиэхиньикэтинантан барыттан биир ыал курдук буолла биир. Оннук бу. Нэһилиэк тула. Нэһилиэккитин эмиэ аһаан үөллэн хааччылар олох. Оннук. Бары иһиттэн аһаан. Оннук курдук. Эт ылан да. Үүт, эт. Тыл осынан бу нэһилиэк үрдээн көмөлөһөр. Бу культура киинэ буоллун, оскуола буоллун бары киирэннэр субботниктаһан, оннуттан биһини кытта бу управление образования үрдээн үлэһэр. Кинилэр кэлэннэр манна күһүн аайы субботниктыыллар, хаас сүөһү бэчээттээһинэ, эмтээһинэ буолла даҕаны образованиелар кэлэннэр бары хонтуоранан кэлэннэр үрдээн манна биһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Күһүн саас ыҥырдыбыт да араазы кэлэллэр. Били улуус баһылыга үс сыл тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэрбитинэн уонна биһиэхэ буолла подшефнай тэрилтэ ол образование управлениета сыһарыллан турар. Ол иһин олор кэлэ үрдээн көмөлөһөллөр. Ээ, күүс-көмө буола сылдьар буоллахтара дии. Оччоҕо нэһилиэк эмиэ кэлэн күүс-көмө буолан этэргэ дылы үлэҕитин үмүрүтэн да үмүрүтэн чэпчэтэн биэрэр буоллаҕа дии. Арааһа балаһыанньа буола холобур оттонно син биир кэлэн көмө көрдөөтүбүт даҕаныттан саба сүүрэн кэлэннэр туох ремонт буоллун туох буоллун онно кэлэннэр үрдээн көмөлөһөллөр биэ. Дьэ күндү көрөөччүлэр, оттон бүгүн биһиги бу Дьаҥхаада нэһилиэгэр Төхтүр сиригэр кэлэн турабыт. Манна оттон Андрей Холмогоров диэн фермер уол үлэлии-хамсыы сылдьар. Эппитим курдук 204 төбүлэ, онон өссө өссө хаҥатар былааннаах. Онон үлэһит үлэлиэн баҕалаах дьон баар буоллаҕына, манна кэлэн дьиэлээх оттаах эргэ кэлэн үлэлиэхтэрин сөп, условия барыта баар. Хамнас этэҥҥэ кэлэ турар. Онон дьэ кытаатын диэн ыҥырабыт. Оннуттан Биллэн турар, саха дьоно сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы тэнитэ туруохтаах буолар. Онон Андрейга махтанабыт. Онон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһиги бу Андрей Холмогоров курдук үлэ дьонун, эр дьону билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналга Эр Бэрдэ диэни булуҥ уонна санааларгытын суруйуҥ. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри.